Le ho fatte la settimana bianca e basta L'uomo bianca è quella e quindi adesso vieni qua Vabbè, mi sembra ti propone un piccolo caffè lì al New White No, si passa Si, si passa Ma scusa, il traguardo prende tutto libero, no? Ehm, non lo so come l'ha fatto Non mi ricordo Tutto non è più rosso Non c'è più passaggio